Ngo émpila film shooting yo kamna, aidu pakki sikin tani gile na mane, pangkurai bodi mo shooting koro tu pénam pairang ma. Yuk pénam pira oro rasa muncul lagbo. Rasa rak pakka muncul. Wah. Aropé ngoluk Mising industry lo actress pé ipé aiman kormo ipadang né. Aropé ngoluk Mising industry sé Bollywood lokkampé idune. Nomoskar, kumríksudung ako lékoda Jonai ko YouTube channel sopé silo. Édémína nolu trailer thumbnail sém kanggela kindung aipé. Ngoluk Mising industry sé édíko kéglopé gídun. Nolu solila dung, édé content dé, édé okai dé, jitu mane Bollywood lokkampé mane compromise émpai, compromise dé, बिस्तर का compromise। जब मेरा साथ बिस्तर share करेगा, तब तेरे को क्या है, actress बना दूंगा। क्या बात है यार, ये तो famous बन गया। Kama édík biswas dan nolu je ngoluk Mising industry lok actor actress kídídok aiman kormo inam kídídém. Ne Bollywood lokkampé ipé midu bone. Lupé lubimílo ngoluk Mising industry émna lula daglang ngoluk jitu film industry dém na, film line dém na, industry émna luna lan ngoluk supak orok kídíko mane. Karon biswas dang ne biswas mane nolu comment box lo jonai lang, karon ne biswas kan dang ne biswas kan mane. Je édémpé compromise nam dém na. Mane yirupé mora agom sém lupé. Kintu biswas mapé émpé, সেইদিনা mane ngoluk YouTuber Momi Kutum. Momi Kutum kolo ঘটনা এটা ঘটি গ'ল। কিন্তু মমি কুটুম bo বহুত ভাল ছোৱালী ngok mangkupé. Bí ejon dolulok ohos, dolulokké lenné ohos sorol বহুত talented né YouTuber bí. Lupé lubimílo বহুত talented. Bíkkampé silo কেইজনমান বহুত actress ওলাইছে, পাবত গজা বহুত actress ওলাইছে। Bíkkampé নিজে actress, নিজে script writer, নিজে cameraman, নিজে editing। Ngoluk মানে গাঁৱৰ চলি অহা, নিভাঁজ চলি অহা কাহিনীবোৰ নিজে ৰচি কিনি এজন acting কৰা ছোৱালী হয়। Bíkkampé কোনেও হ'ব নোৱাৰে émna mérak. Bípak ngoluk Mising régam nok ejon émna actress émna bím lularak. কিন্তু বহুত ওলাইছে ngoluk Mising actress é। বহুত ওলাইছে। তাত ngoluk Tarulata bai bulum, Taraboti Kutum, Taraboti Mili Bori bulum luma bona, আৰু বহুত আছে ngoluk, Rupa Mili bulu ba ngoluk Rupali Payeng buluk মানে উকিয়া বেলেগ আৰু বহুত আছে এনেকা, সুমন দলে bulu। কিন্তু বহুত ngoluk singer lendung বা actress lendung, এইবিলাক ngo বাদ দিয়ক, এইটো চুৰ দে। কিন্তু মমি কুটুম kampé ilato émna mérak। কাৰণ নিজে script writer, bík action kídém, bík অভিনয় kídém nolu katung aipé। কিন্তু bík লগত এটা ডাঙৰ ঘটনা হৈ গ'ল মানে Bollywood émpé মানে। মোৰ লগত বিস্তৰ share কৰক, মানে তোমাক actress বনাই দিম, তোমাক famous বনাই দিম। একদম মানে bí, একদম Bollywood actress হ'ব না, গোটেই মানে famous হৈ গ'ল মানে এনেকা কৰি। কিন্তু ai pani supénam doying régama agom sé na, কাৰণ ngolu kapé biswas mang émpém। কাৰণ নিজ মুখেৰে call recording dung, bí নিজ মুখেৰে কৈছে agom dém। আৰু kídém pé আৰু বহুত recording শুনিছোঁ মানে। Ngo video sém migé émna métagai, কিন্তু খুব চিন্তা চৰ্চা কৰিহে মানে ভিডিঅ'টো দিবলগীয়া হ'ল। কাৰণ ngolukké উঠি অহা প্ৰজন্ম আছে, new generation ngolukké duna। কাৰণ যিটো new generation dé ngolukké কিছুমান বহুত talented né konéngé dungai। Édé bulu মানে জীৱনটো বৰবাদ হ'ব পাৰে মানে Bollywood émpé imílo। এইটো বিষয়ে ngo video sém bipénam pikang régam। Odokké nolu baru ngolu biswas mang émpé sé call recording sém ajjoko tatkítoka baru। কিন্তু believe mangai, কিন্তু proof dém dekhai pénam légapé call recording sém bidung। কিন্তু সঁচা নে মিছা, এইটো nolu নিজে গণি চাওক। Kinma, কিন্তু ngo édém call recording sém সঁচা émna ক'বলৈ নাযাওঁ, কাৰণ এইটো লোকৰ call recording। কিন্তু মমি কুটুম bíttí নিজে কৰা হয় ন। যে মানে এজন হ'ব পাৰে, ngoluk Mising, গোটেই Mising industry যে film industry বুলি নকওঁ আৰু, কাৰণ ngoluk pak Mising film industry aina aina actor dungai, কিন্তু bulum luma bona, Baba Doley bulum tu bulum ক'বই নালাগে আৰু অশ্বিনী দলে sir bulum, আৰু কিন্তু Mising film industry sém ngolum মানে aimapé মানে বদনাম moné tani dém na ludu bona ngo dei, বদনাম moné tani dém। কিন্তু édémpin tani kídí sé ngoluk Mising industry sém এজনৰ কাৰণে গোটেই Mising film industry sé মানে বৰবাদ pakdung। Édém na régama। কিন্তু aina actor dé ভাল অভিনয় কৰা মানুহজন কেতিয়াও এনেকা নকয় মানে। কি বে, ngoluk কিমাননো আছে? Tikutman ngoluk Mising industry na supak lungai mang. Lulangai ma, Oxomiya démé lumang industry émna. Oxomiya démé lulamala Mising dém ki? Ngo Mising dém ngo ki émna lumang dei. Ngoluk Mising film okai dokka wan. Ajiu ko mala. Ei, édíko paran besera poisa ngam. যেনে তেনে besera shooting gela, édémpé solila rak bona, édémpé. কিন্তু industry émna lugu mara. Bollywood kídídok বেলেগ কথা। বিস্তৰ compromise dé Bollywood kídídok বেলেগ কথা কিন্তু। Ei ngo luremang dei, কিন্তু ngoluk যিটো দেখিছোঁ মানে, Appíngé no ngolu sohojog mang mane actually. Protijone jodi kaimíl ngolu kapak soliye na, solibo pora hobo Mising tani kídídé. Kintu main protijon actor actress eneka nohoi. Kintu kisumanor karone bodnam hoise mane. Ala, duguro soppon ne ila bulu agun kídí ne, bímín basi sukai. Rendi mere. गाली भैया, मेरा मुंह से निकल गई, मेरी जबान टूट गई यार। ओए, ओए, क्या कर रहा है, क्या कर रहा है? क्या? Aba actor actress, mane actress ngo émpila film shooting yo kamna, aidu pakka sikin tani gíle na mane, pangkurai bodi mamu shooting koro tu penam pairang na. Yupénam pira oro pakka moncho lagbo. Rasa rak pakka moncho. Wah. Ne ngoluk Mising industry, film industry lérémpé solil dun ngoluk Mising. Mane actress film lérémpé iparan mane. Aipé mane ani sukandan doying kídém tanmílo na. Je protijon mane actress kídémé girna upojise ngolukké mane. Actress émyémíl ngolu ajjoko asin nadabo kiba eta soitto dém na. Jei nohok kiyo. Kintu mane aroson biseson lugu mana, kintu ei call recording dém hunar pisot tar choritror eta dag lagi jay. Lupé luyémílo na, no méngkítoka régama. Émpila ki kong? Ei bodnam kora manubilakok ki kong mane? Kintu ngolu biswas mangé émpé, supak kangkítoka, deka deki koi Momi Kutumké logot hoi gol. Kintu Momi Kutum bí ainé konéngé, dangor ছোৱালী, চিধা চিধি ছোৱালী, ekdom kullom kulla koi dile somajok. Ajikali social mediar jug, pura viral hoi gol. Roaster kídém kindagai bong, horu eta tikur eta kotha koboi lage mane, pura viral kori diye. Kintu aru ngana, kintu eneka hobo nalage émna mo édé régama. Karon ngoluk Mising industry sém, Mising industry émna supak sin lugu mada. Karon édé na agom dé, odokké, ngok video sém odokké nolu aipé katomíl comment box lo jonailang, kapé méran, kapimíl aiyen, ngoluk tani kídídé. Odokké comment box lo jonai nolu appíngé. Odokké ngok notun dop garam like, share, subscribe binam do régama itpanyok. Sa régama.